Sin Nóra Welby banisteoir náisiúnta glór na Gaeilge sé am chéad toras anseo Gaeltacht Cheanada. Tháinig tá an seo le cúpla lá agus bhí am ionintach agan I neamh bhí me tuas an Gaeltacht agus sin am chéad toras an sin. Bhí sé duchreitin ar ire an méid eibbre tarsúil anseo agus na méid grúpaí atá páirteach san Gaeilge anseo agus na iarachtaí atá arsúil acu. Dréir mar a chomhaile me tá forbairt mór tacaí ar na comórta sí a fad ar na daoine tá ghlacha páirteán agus ar caideán na Gaeilge na comórta sí. An rud go bhfuil inne amachchanseo ná beidir níos mó forbairt íana sin, níos mó gan na grúpaí éireannach nó atá teachtanseo go Cheanada agus tá curfuthú. Agus tá comórta snú a bheits mit ógurt anseo sa bhómhar a ggóir leis sin cuman luach le scéal go na cuman smú éon iarracht ó híomh na Gaeilge de agus cinnte go bhfuil na grúpaí éireannaí nó a tá teacht anseo go Cheanada a thuirtaisteach an sin san gunteap sin. Agus is cinnte an taithí táig na grúpaí seo an éireann agus tá go leor acu anseo gobar an ollscoileannaí chas mar duine neamh tá gobar anseo san ambasáid agus go bhfuil táin na haibre asúlaige agus bhfuil sé ránfáirteach leis na grúpaí anseo. Agus tásúla am gur i dréise a héann an obair anseo I Cheanada.